Athema rapet self help committee, youth wing, women wing, atu ave dak chetong do-an. Voting do-an, kami ahin pen, nanglitum aphan kachesong kardom, kardom. Jasemet non malom neliphan kachethang nai ke 30 crore. Dei, 30 crore. Tuliram pen vanta. Amat BJP dunjui puta pu. 30 crore vandet pu a-proof ta nangpaklangnon. Puta media ahoi pen la chuni nangpaklang thekthek. Patumi ningve, jitu niki la call kepa-viral vek abangphu aphan Taralangso worker si ilitum lamtang an me kam nangpendun abangphu lo. Hala abangphu lo tang ho la ke-upload vek abang, recording kebi vek abangphu abang aphan. Accha, nang la Rajen aphan ahopet alam nangthan tha koto. Mane la a-proof dobinong ma. A-proof ke ave di ko. Kachethan eh. Amat la, sir, ne la ke-upload vek abang aphansi ne arjulo, a-proof do ma pu. Amat proof ke ave di ko pu, non kata se do. Kethan kethan se. Jo lapuson. Lasi APHLC along neli kedo 2019 pen non, 19 pen non 2025 neliphan party pen nangke-out ke 18 July arni si si nangkele. Nangke-out arlo si si lo. Lahelo. J I Kathar si nanglo. Lapen 18 arni, la 18 arni nanglodet pen aphi, tarik 18 July achiklo nanglodet pen aphi, Angtong Ingti, Rajesh Tisso, Rohit Kramsa atum hai hai vanglo, party helo Dangi Timung asangho, alu lelong ta bikok tha, chepakeng sena, chingki sena, chot pulo meta, chot pulo. Ta hala Ingti sangho Angtong lo matha ta, party pakesena pusi kamatha lo. Walang le. Amat 18 arni nangpilo, amat ke aphi ke 19 arni abang ke nephan nangchoningri si nangchepet. Hek pen J I Kathar along dam. Amatsi ne pulo, kosonlo ma, kali dampet tha. Thik ase ne damji. Hakhi ahisap ne inut cheponji pusi pu. Athe pu nephan na rat atum nangpu damdedet pu ke, pulo non ta lasonsi kipu ke. Chepabi dam ingtungte ta inut IAS pu ya le di. Chepabi dam ingtungtedet. Suri chehang damdedet. Amatsi neli ta pulo hakhi ason neli le neli cheponji. Neli inut nangdun nangji. Amatsi neli hakhi chepon ke lapu Terang sangho aphan. Alangli le thomthor ha. Open la thang la. La alangliphansi neli hakhi cheponlo jai sa. Si sir. Hoitu ne ta kodane kechokche kele keburu do tahai pu. Tai tun chibi aserani. Seta ne party kephalang dak aphan ke ne klem ke sa. Lapen nangliphan ephong election ne nangpahai neli tung na. Agale neliphan ticket nangpipe na mo aphi tame. Tame itum party bang ne mesen nangji. Alangli hakhi. Wang ta bang nangpi ko lo, itum ke la reservation ke antang lo, itum ke lo. Sini bang. Vangjui pen aphi Central Committee atum ajahak atum an ke kosonlo te nangkedam pen pulo nang-arju pulo. Chokche. Ne lapu kali la. Lumbajong angkang pi CC committee hoi pen. CC committee hoi pen le ketok dir pen lo pilo pu. Lo kipi atarik ke dak lahelo ya. Lo kipi 20 One Army, 18 lo kedi, 19 kedamlo, 21 arni abangke, 20 arni abangke, CC committee pen ako lo pithulo. Ya, sarma. Je dak ketok kapajir, kapajir ni ke ongso pelo. Ya mo upcoming election ka hin no dan ke. Lo wiki pusi CC committee dun rachuli rik pilo. Ya, tharman. Bang acceptable kali mane dengde. Ako koson lo CC committee atum kachini koson lo choklo ma ako. Chetlang ke ako Central Committee a VP atum lapen VP sahu lo pulo. Kali nang personal ketok kachini ri thak. Ako personal ketok kachini riwe. 21 arni ale taru lo. Hadak epak sami lo la epak ke taru lo. La-an ta chokche. Damoi damoi pulo. Si, oh, to chok lo de. Iphan akenang avelo party lo. Iphan akenang avelo pusi chok lo. Pusi neli ta non lo program keklembom. Pen non pini neli ta ahokpet ke ladak kevang neli lahelo je rat atum ahokpet alam chinine. Tuliram aphan chetongde. Lapen 30 crore pen kachidil pule he. Ne pulo Guwahati pen vang ko Tuliram aphan ke ne chetong. Ne dak dikhi ta nangle dak ne chethan dak. Chetong. Koson lo kachetong. Nelitum Guwahati damlo, neliphan case dolo. Neli interim bail che-enlo. Bail neli chelong. Amatsi neli inut le kedam kali. Non pu Ronghang asangho. Dak Lumbajong along a assistant secretary lo. Lapen pu Terang asangho aphan cheponlo. Lapen non Lumbajong along a president kedeng mek David Kathar aphan ponlo. Sonjoy Killing aphan ponlo. Vice president hala Rajesh Rongpi aphan ponlo. Amatsi bang Tuliram Ronghang kongchingki. Tumpha. Nangchingki cheng alam lahelo. Sono raja mesen lang ma mesen lang. Kathar sangho ke mesen lang. Alam kita tu. Sono ko raja nangtum. APHLC atum BJP nangdun lap ke. Amatsi neli thaklo. Ele cho sala ke tangka aphan cho pusi neli thaklo. Nang ta hakhi do. Alam itu. Lasi neli hala call recording nangkebidun abang aphan media atum angno ta neli choningri-lo, hala full recording pidet tha pu. Public ta pachini nang pu. Neli hala pu isi neli thakdun nang ke klar alam chini. Non ke asap pu pini son edit chomsi. Asap pu neli just hala 30C. 30 lo ha. 30C. Ako lasi pachini thulen ke 2 second ta. Tamane la ne bodnam pichit na ne kwedin. Hadak ke Tuliram poisa ponlo ko ho, rajen, pune ke kita kali. Hadak ke Tuliram Ronghang poisa ho, pune ke ningje ta kali. Di, ta la nephan la arpu pen nangchichit, lapen dak pen hatai chitlo na chok ya. Ason type si non, atum pen, suka lagi paklem. Non, hadak nelitum chetong level. Ningje lahelo. Kathar sangho ke solo, mesen lang sa. Cholo ko BJP nangdo ya, APHLC nangdo ya. Lake tangka aphan chok. Or chini lake. So male nephan vote nangdo ya, chini lake. Amatsi pulo, ante, nangtum ke program dengde ma ko ya. Dengji, itum aru nong chingki lang non. La kheti keklem apor lang, kheti pachoklem apor si program dengde. Laso banner pen aphi abang ke Bikram Hanse he ko, pu nangthan nang he. Rap ong nang sorsar ong, rap ong nang sorsar ong, pi ong nang sorsar ong la Bikram Hanse nang pu. Ala, Tuliram ji ko lang bang, pi tong ke rap ong le, pi tong ke pi ong le, pi le thelo ta long le, chini le chini le, party hijan ma, pachelang selen na, ko tong tong ma chini di. Ta lasonsi ba, nangthan nang. Lapen, kaprek kaprek atum alam nangthan nang sulo. Aphi bang kopilo cheplan sulo ke, neliphan apu sulo ke, nang, Tuliram Ronghang ke, mane, tini kethom ma, hem chetheng ra chetheng pun pun alam. Aduk we dong bhari am tu kini kira alam. Ne channel phli aphan case pi-etlo. A case ta ne hai ani. OC ta nang chethan un. Lahai alam an nang chethan un. Lapen non ni jitu niki hem kekim ke lake ne sopo si ba business keklem si kelong ke. Nang ta meeting along ningje ko lake, ko nephan nang 300, 400 crore ahem si chiki pun nang ningje ko ko. Ta ningjelo. Ta media along si theklong, news along si theklong, ahem darjap tang dolam ne. Amatsi a-case ta ne hailo. Pachipun. Lahai kadokave nangpulo. Hala 30 crore pu alam neli hur abang ke lake. Ili ene ta nangpi un-e, iphan ke pene lakh kep ingkoi a-leaders kalilo mati kumang ke ho. Di kalima. Neli ho, 2019 pen lapen aphrang neli independent neli thur ahut. Di lemtem neli thur ahut, independent 2017 aningkan. Halaso pen neli arjap pi. Lapen la jota kali Langmili asor ke ajat nangchini tahai. Ho, reserve kedo ahut. Dei, reserve kedo ahut 1991 si nelitum ha elong ke Kuthor Terang arong hadak si nelitum branch ahem kimlo. Second nelitum kekim thu ke 1992 ke ladak Milik arong ta Natovar Terang arong Natovar dak Tiniali along si nelitum branch ahem kim. Arpong nave. Halaso la thengpi so thek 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 thengpi so keparpong. Nem suri pak lumpo lapen si kerak. Branch ahem la. Lapen asar nung ta ave hadak, halaso ke thengpi saide mati. Amatsi tibong si kechor dam si itum an idi. Halaso pen ta regional lo, ana regional lahai la mahang la thek thek la. Non si jahata di. Oh, halaso di. Anios. Nang chinilo mati ko. Lo lason. Lasi halaso ahut pen ne keklem non anane regional along si dolang. Si nephan si National Party along dunjung. BJP do Congress hai. Batai pharo matha tha nephan ke. Cuma tadi. Ini. Non ne kipu ipu abang lahelo. Nephan ke party pen abang ke nang out ko. Amatsi neli ta dojoi ke thekthede. Ene ta election ke thurvek. Thurvek nangji. Apotsi chingvailo. APHLC kopi pulo ho, itum kehaiji aphan policy klemkle. Kopi pusi kechepehaiji aphan itum kam kosonsi lo lake. Kopi neliphan jong pu itum nangji aphan. Neli pute chini pute ta youth wing secretary alanglitum aphan chethan nang. Neke Tuliram aphan chingkidam nangkokpo. Ne hem asor aphan nang transfer kokpo. Oh, konane ke helo soli. Amatsi neke sungpiklo pu. Amatsi Tuliram aphan gym keklem alongsi chetong dam dhola non youth wing secretary Sersing Bey abang. Hadak abang itum chingki ne chinine lo seta ka-transfer plot pen ako dak apachethan thu longlok ke lake. Pine son dokpo he. Di. Oh, amatsi laso pen pen aphi ke neliphan nang attack pilo treasurer paso ne no kali ni ko ko ni lo ba chinine lo ba alam lo. Neliphan hau junu nangkipi kam helo. Dei. Ngo, akai silang ne hem kan ko. Amatsi ne pulo. Nang hele monit hau junu nangpita, nephan nangkerai ta hem tovar ma, alanglitum aphan kerai ta hem tovar ma, bang hem tovar nangsi bang nangrai ko aphan ta. Jadi laso alam si pulo. Non itum, APHLC itum, kopi pusi kachepahai aphan policy klemkle, pulote. Kedamtang MP election ahut, MAC election ahut, longkep constituency haidet atum chipindak ongchot a-VC. Dei, chipindak ongchot lo bang BJP atum ke bang ale nanglong lo. Bang joining re, joining re, joining re. Ayan social media ke kai ta APHLC haidet jo. Dei. Anke mo election nanglelo pulote di, hali kerem lo second division. Second division lo college dun lo bakam kali de. Kali makala election lo ke. Oh, second lo pulote itum council alu kan kali de. Jo, pasi non komane mo pen Terang saho pulo, komane atum di ta padam na, Bongo Sena. Alo ta komane atum di ta padam na. Are padam nang, padam nang, padam nang pulote lake. Komatlo ne dak do bodi. Lasi ne matha le cheklang ke. Lapen APHLC atum ke ahok alam chingje nangji. Ready. Kechopeng ke do ready. Eta lake ahokpet ke rat aphan ke kapangbi aphan chot. Ahokpet APHLC atum jongsi ningje pachobei pe pin pulote hala Bikram Hanse 30 crore CM kepi ta dengdedet ready. Lake kepachobei lo. Ahokpet alam ne nangthanpo. MAC election aphrang Bikram Hanse JI sir hem vang. Halaso ke Angtong men alam bosai nangtum chini kali. Angtong aphan lang seret hoi mati. Neliphan nangthan top top than phru mane neli ta penang an neli ta pini neli pudun lo he. Anke neliphan pen long vak vangji pulote lake la Central Committee atum nephan kipu. Dak jok padeng longri. Jok padeng longri pu. Angtong aphan padeng longri pu ke. Oh, lale inut, inut nangkepu sudah la, inut banghini atum he. Anke neli ta pulo tokplum lo yo ta ko, dak si tokplum lo. Cuma jok lo ke jok ta alam itu long vak ke vak ke deng longri pu ko. Lale neli tam kelong thudet. Ni, anta neli ta upai ke lo pu Central Committee atum pulo, Lumbajong nangkepu tho, mane bhari tu boson ho so. Anke amen ta ingthuno COVID lo. Angtong mane coronavirus he. COVID. Lason. Amatsi MAC election aphrang aphrang lo ma sitting room along JI sir hem sitting room along chingvai. Halaso ahut monit kedo ke Bikram Hanse nangchethanlo, Samson Teron do, hala Kursing Riho do, neli do, JI sir do bang. Amatsi pulo, o sir, o Bikram pute connect pen le si nangchethan he. La CM la phun lo la lo lake ekdom mane bithung lo, mengke chini dro de lo, lakh ingkoi thomkep bang nang rabu ko hala. Chinthong ta alangli nomination file mati halaso. Amatsi ladak kan bang ere ta heri ko Bikram. Nang hadak le lo pusi nangpu bisa pu. Lakh kep ingkoi, lakh ingkoi thomkep pen pusi pu. Amat JI sir pu lakh ingkoi thomkep pu nangne. Pen chibi dro nangne nangne. Lakh ingkoi pu nangne. A crore pusi pu nangne. Yo. Hadak ke. Amat Samson Teron ke ingnek lang. Oh, koson ote pu. Lakh itu kuti thok na pu, kuti thok dak ni. Kuti ingkoi thomkep pusi pu nangne, ante kuti thomkep pu nang. Abinong ke CM le kuti thomkep kipi pu nangne. Kachobei tik, anta rat aphan than ke ahokpet alo than pu nangne. Lason deng lo ke semetang der hai ma. Ne lasi rat aphan karju nangtum, alam itu aphan karju nangtum. Ahokpet semetang der hai ma. Di. Jongsi kuti thomkep pu alam ko he. Ayo lagi rat aphan pachobei lo ke neli ta, neli bang longni longthom neli kethan le he. Aphi bang neli aphan pachon neli kethan le. COVID aphan neli Bikram Hanse aphan si pangtui neli, pathe neli pu yo. Rescue pu. Anke COVID ke Angtong lo. Angtong aphan ta mane anong patu nani, Bikram aphan ni, pula pati yo. Ke neli ta longni neli ke hadi, ningje te lo ke, ningje te lo, tiri kachok se lo lo. Ui, ede chiki duk kali duk mati ke, pachobei lang ke. Nah, hello, lasi, non jasemet, lason thakthak si ining ke-oi lake di non re-election. Daniel Teron nanghai dei ke la non. Daniel Teron ke re-election chobei le pulo mati. A case ta thur. He? A case kepathurji aphan ta kopine bom nang pulo. Non 2027 a election nang le ta re-election nang dei ke. Flyover. Flyover ta di ko-an an keso kachesong. Un-an photo enam et, photo enam et. Aphi ke hala long-e kesom pu, pina som pina di ke bang long-e kesom pu sa pu. Angtong mo ta pulo itum ini dam thip nang pu. Anke ha aphi bang ke nangne pu ko. Nangne pu ko. Hala ini dam thip nang pu bang ke nangne pu ko. Anke kopi pusi nangne pu ko hala. Ana ne ning ana ne keso keso. Long-e kesom, ni jongsi paselam long le kopi ini dam thip lote khut long le ko mati. Chobei nang itum Angtong aphan arju tha. Asolam. Anke pini arni anta flyover alam ke, ani sukore ji hande bukan ji hai ke pini. Ini som dulu. Data bemar. Anke bang lo ke ketang thu yo di. Lasi mane so adha di sai de lapuson di. Lasi ining oi na. Hala ke bang alam lo, kata mo non abang ke ilitum jasemet APHLC kosonsi itum kechepahai thekpo, pahai hai abang alam tukar kilo. Non neli ke aparty amen paklang kelang anta social media along an ke hedi ho, ASDF ta ho, alang ke party akimi ke seng-i ko hete bu. Tamane paseng ser toi ser na ko ya. Anke 30 crore ho pai hai. Amat non abang Hemphu Arnam abang nangcherap tum thu a constituency tin kedam si kepachetang si un-elo. Oh, solo sa nangthan hai, chiplang pre kuti itum nanglilonglo. Kata kata nanglilonglo ko hedi. Nelitum boi baru di. Nalo. Oh, non ta hedi ki also di non West anata constituency ko sirkep do, sirkep a constituency ko kata chingki chingvaipo, nangphan nangpapu kusi kupu. Anke non pu, Korkanthi, Mahamaya, Nomati, Langhin, Phuloni, kadokave dak Singhason lapen dak jo Langpher. Pini nelitum heta hadak Dhansiri si kedam thu. Ni, anke ako non Borjan atum nangpha-etlo. Lahelo jo. Amen pangdak de pilo ta ba pulu kevang lo, kevang lo, kevang lo. Lasi non dak Langmili ta men tu kedamtang ta hai na apot. Ili neliphan apot hai kopilo lake thekpo. Blank le ap e thekthe pu. Are ne kethek pu ne si pupe. Ako ne thek ta thekthe. Ne kethek pu si pupe. Seta ne bihek pen kethek atum aphan ne rapdun pik. Doctor atum aphan ta MT pamanlo, pamanlo. Ahemprek van thekthedetlo ne. Neli pen chihoman lo ne kethekthe. Double LLB kepusi atum aphan ta MT pamanlo. Ahemprek van thekthe. Neli pen homan lo, homan lo double LLB ke. Biren Singh Ingti. Ekdom hele kaman pen kachesong, ekdom chiti ingphat kachepachek, hapit haram dolo. Ekdom lasi kam thek ko MP pahai dolo Biren Singh Bey aphan. Hal ta bang van thekthedet. Itum aparty ke lake ekdom IAS lo apot kadokave hero lo apot lake thekser pu komat. Alo pibom ta nangchinghon si thedet. Ya avedet. Di, ana puke khei hiya chinghon ni pusi rarano ke than. Puke ini dengan alo pi ta than kachinghon ta kachidiya ta ave. Pisi dolang ande. Lasi kumali bang Karbi asar lamthe do, thekthe oso nangthan rong pu. Itum japon ya nang pu. Non September mo chiklo ke lasi regional political party strong. Labang ke tu amahang thek ke. Aos nang kami kang dak. Dan Langmili pen kami nang kumang cherap nang tu. Lapen keklem kedam kadokave aphan. Kedamtang an itum kachiru lok ke mati di. Apotsi ilitum jasemet, ilitum kedamtang an itum kachiru kachere ko seri bom lo. Non itum an pen abang ke ilitum keklem kedam hang tu mili kesangko lo, mili la chepatir pi lo. Nanglitum a committee cheseng lo. Langmili PS lo da. A committee nangtum cheseng lo. Ward election lo, apa hai dulu ini. Dei, Diphu Town Committee ward election, komatsi ward kethur ma. A ward tin pen ta hai lap ni. Neli ning kehang alai. Mission 2027. Mission 2027 council election secret throk constituency alongsi batbedet pulote secret throk hai vek nangji, dak council itum capture nangji. Halaso policy si itum klem nangji. Kerem lok second division ana chok ko kam nangji. Election hai he he na ko kam nangji. Hai vek nangji. Hai det si nangli kam klem unji, neli kam klem unji. Khei aphan itum arjap unji. Lahelo. Lasi laso message le nangtum Langmili PS along nangkechethan lo. Le, kadokave tame nangtum aphan pachini ponlo. Lahelo. Si la lam than neli nangtum ekdom ponlo. Kardom.